Kitabu cha Ezekieli mrongo mihangu 8 unabii zuluzarisa ulongo a Israeli. Neno la Bwana lanijia kwamba mdamu mbuzo nabii zuluzarisa Israeli wambire Bwana Mlungu anamba vivi shauri yao au arisa Israeli mazirisa wenye vize kavimvire arisa kurisa ng'onzi mnara madhunya nyama na kuvala nyoga za ng'onzi na kutinza nyama mazionona ela robadhi kamuririsa kamuzingirire nguvu za zozirizokala nyonge hedu kuzikiha zozirizokala kongo hedu kuzifunga mbamba zozirizo lumira hedu kuzuuzia zozirizoingwa hedu kumala zozirizongamika hatua visho ninyi mwazitawala kwa nguvu na ukali basi kisamuka kwa ukala zere kazi na mrisa sikala chakula cha nyama osi atakani ng'onzi zangu za dengereka zulu za mirima yosi na zulu za kila kirima kire sasa muka dunia nzima na kahana arezi maledu kuzidengereka baini ni arisa sikrani neno la Bwana ujeri wenye hereni ishisho Bwana Mlungu anamba kwa ukala ng'onzi zangu zakala za kuinzwa na kuriwani nyama usatakani mana zere kazi na mrisa na kwa kukala arisa angu kama zimalire ng'onzi zangu ela maziri riso wenye na kama zirisire ng'onzi zangu baini inu arisa sikirani neno la Bwana Bwana Mlungu anamba vivi ni kinyume cha arisa na zazimala ng'onzi zangu kula kwao na niarikise yo kazi ya kurisa so ng'onzi arisa kama ndazirisa yenye kaheri ndaziokola ng'onzi zangu kula makoloni mwao ili zisikale chakula chao kaheri kwani Bwana Mlungu anamba vivi lola mimi mwenye nzazidenge kureka na kuzimala ng'onzi zangu here vire arisa mamalache mabadhiga ukaiza ng'onzi zao zizizo tawanyika ndisho zimala ng'onzi zangu ndaziokola kula kila hatu zindiko kala zatamuswa yosiku ya mayungu na kiza cha magunguna ninda zimboza kula kwa goma kabila isikuntumanya kula kaiza zo insi na nizire kaiza insi ya wenye ndazirisa kaiza mirima Israeli kanda za matoga maji na kila hatu akalao hatu kaiza yo insi nindazirisa kwenye muguina mzo na zuluza mirima Israeli ndo kundiko kala ndiso zao kuko zindaoya kwenye ndiso mbizo na kuko zindarisa mgina muzo zuluza mirima Israeli mimi mwenye ndimi ndiye zirisa ng'onzi zangu na kuzenda zioye Bwana Mlungu anamba nindazimala zo zirizongamika nizuje ndazifunga mbamba zo zirizolumira na izangize nguvu zonyonge lazo za kunona na zenye nguvu ndazinonga ndaririsa robadi kwa hachi nini badi rangu Bwana Mlungu anamba vivi lola ndahukumuka ya ng'onzi na ng'onzi na kaya turume na ndenge vize kavitosha jo janu kurisa mugina mzo vize suti pia mjoge mugina wenu serewo vize kavitosha jo janu kunwa mazo vize suti mgatige goga serego kwa kujoga vize suti badi rangu ririse mugina mzi joga na kunwa mazi mzigo gatiga kwa kujoga kwa vijo Bwana Mlungu anamba vivi lola mimi mwenye ndahukumuka ya ng'onzi ya kunona na ya kuonda kwa ukala mwazi sukuma zo ng'onzi nyonge na lwafu na kituro na mkizidunga na pembe zenu hata mkizichimbiza ndariokola badi rangu na karenda kala nyaraka here na minda hukumuka ya ng'onzi na ng'onzi ndazikira mrisa mwenga muhumiki wangu Daudi na yanda zirisa na kala mrisa wao na mimi Bwana ndakala Mlungu wao na muhumiki wangu Daudi andakala mbomkaye yao mimi Bwana nizanena ndaika kilaga na chaveri nao na niuse nyama takani kulakaza yonsi ili madimu kukala salama konyika na takani ndahasaona zose na muzindizo sizodengereka umrima wangu ndarehamvula kwa wakati iwe ndakala mvula ya baraka miyolanda rinda jala matundage na insi ndambo za majaloge atu mandakala salama kaze nsi yao na mandamanya ukala mimi ndimi Bwana aho ndo waika huru na kuokola kula mikononi mwao Mario hende utumwa kamandakala nyara ya mataifa kahere edu kuriwani nyama sakani mandakala salama na kahandakala na bukugosha ndapa insi imanyika nayo kwa kujala tototo na ukamandala gwani nzala kaheri kaza yo insi edu kukanwa ni mataifa na mandamanya ukala mimi Bwana Mlungu wao ni haunga nao na ukala hao watu wa nyumba Israeli ni watu wangu Bwana Mlungu anamba na nini ng'onzi zangu ng'onzi za mugina wangu nini watu wangu na mimi ni Mlungu wenu Bwana Mlungu anamba